Küberkaitseliidu ülem Andrus Padar. Maa peal toimub väga huvitavaid sündmuseid meil lähikonnas. Mis inforuumis samal ajal toimub? On arenguid? Eks inforuum ju peegelda seda, mis päris maa peal toimub. Noh, väheste eranditega. Ja siis me võimegi näha sealt täpselt samusuguseid sündmuse uudiseid. Et see inforuum ja kübervahendid on instrument mõlema osapoole jaoks. Üks teeb, teine püüab teda takistada, aga nii see ju käib. Küber ei ole asi iseeneses. No küber on vahend. Küber on vahend, täpselt. Kas Valgevene on ka kuidagi sekkunud või nemad loodavad rohkem pigem Kremli peale? Seda on minul raske öelda oma positsioonilt. Et selliste küsimustega tegelevad mõned teised asutused, aga kui inforuumi peegeldust vaadata, üks pilt on see, mida sa näed, kui sa loed nüüd oma Eesti kohaliku meediat. Selleks, et saada kompleksemat, tuleks tegelikult jälgida ka teisi kanaleid. Ja keerulise olukorra riikidest tavaliselt ega sa paper väljaanded väga ei näe, ei kuule. Et siis ongi, ka mul oli üllatus, et Twitter näiteks on üks huvitav kanal, kust takistusest hoolimata inimesed püüavad näidata, et kuidas nemad seda pilti näevad. Me oleme ju näinud ka massi meeleavalduste videoid, mida võib-olla Valgevene valitsus ei tahaks, et muu maailma kätte satuksid. Nii et kõik pole seal kandis kinni keeratud? Eks kindlasti ka püütakse, aga mõlemad pooled on ju targad ja püüavad leida jälle võimaluse. Nii nagu me kunagi kuulasime Ameerika häält ja oma kohalike uudised. Ja Soome televisiooni vaatame. Jah, et tervik pilti kokku panna. Milline erinevus on üldse, ütleme, läänepoolsel ja slaavi taustaga infosõjal, inforuumi mõjutamisel? No siin ma võin öelda ainult oma isikliku arvamuse, sest kui minu, see sõltub pigem ju sihtgrupist, keda püütakse mõjutada. Ja kui mõjutaja on tark, siis ta võtab arvesse selle sihtgrupi eripära. Et pole vahet, kes ta ise on. Aga kuidas välja tuleb? No, seda peab nüüd siis küsima erinevate osapoolte, kes on siis selle info välja sattunud. Aga kas teile mõjub? No me oleme kuidagi õppinud tänu sellele olema nagu kahtleval või kriitilise mõtlemisega, et sa ei usu kunagi ainult ühte allikat, vaid kuulad ka alternatiivi. See sama Ameerikale ajastu, mis meil on nõuka ajast selge. Ja siis proovid panna ette või kokku selle õige pildi. Ja mis tegelikult tõde on, seda ju ei kaugelt vaadates on väga raske teada saada. No tõde on kokkuleppeline. Tõde on kokkuleppeline ja tõde on ka võib-olla selline religioosne element tihti peale. Millesse me usume või millesse keegi usub, see ongi tema tõde. Kui lihtne või raske on mõjutada usku? Usku? Ma arvan, et see on küllalt keeruline, sest kui me oleme näinud konflikte, mis põhinevad inimeste väärtuste põrkumisel, siis need on kõige raskemad ja sügavamad, kas või oma kollektiivis personali töös. Kindlasti usk on palju tõsisem, kui meie oma ateistlikus maailmas suudame arvata, sest see hoiab väga paljude erinevate riikide rahvaste moraali. Me võime seda siin sageli alahinnata. Ja alahindamine võib alusalt ühel hetkel kätte jah, alahindamine, me võib-olla eeldame, et nemad võivad käituda nii nagu meie, aga nendel on oma kindlad jooned ja liinid ja väärtused, mille järgi nad oma otsused teevad. No ja kübermaailm on täna ju oma usu levitamiseks või enda usu kinnitusele saamiseks ju suurepärane koht. Mida sa internetist otsid, seda sa ka leiad, nii sõnas kui visuaalis kui audios. Ja seetõttu on see suurepärane vahend nii meie enda jaoks, aga kahjuks ka meie vaenlastele. Meie mõjutamiseks. Nii et rohkem semiootikat ja psühholoogiat? No vähemalt meie meeskondades peaks olema inimesi, kes aitavad meil mõista. Kui me oleme ainult tehnoloogid ja võtame neid sõnumeid kui sellised märgikogumeid, siis me pruugi need õigesti lahti mõtestada. Kindlasti me vajame komplekset lähenemist. Ka semiootikat, ka religiooni mõistjaid. Aga ei saa kõrvale heita ka tehnikuid. Suur tänu!